sak-sakno raja hanai sinimung renai Bijay Jamatia bo sak-sak media rong no sawo o hayung ni mutai Narayan bono tai Bubagra Pradyot bo Tripurani raja ya hanai bo sawo bo si original raja o Tripurani hanai haikyo jaga tam sana hayung hani Bubagra महाराजा का आंशी प्रद्योत की सूर्या वो सरकारी भावे कोनो घोषणा या बोनो पब्लिक गर्छ बोनो राजा हुपानु वो राजा या आंशी ओ hayung हा त्रिपुरा hayung हानि आंशी राजा hakin ro kok samani full video na nyen ka live ma tipu onor nai mani yo damodu ni channel hake belai khena lasi mesingsa biang ni jatre potre biang baba saba rok phaibi o jaga wo Tiprasa rok no odulu podulu ke family ni bagi phai Bubagra hanai saksa gosiwi tongphaikya hage lukurok bono tong sakanai di thur mata kharap mental agi raja rong ni amalole biang kmai tongini hage ansukse phangena hangke ning taum bukung rok kolok rong no komi di ni rok kabangma singjaka hage Tripura wa anti baba saba phayo kabangma boro rong matai manlayo tomo manlayo hage Tiprasa rok bahike tomung sine hino ha cherai cherai poriakare matai mano mano hanai mutai pusilai tonglayo tai biang ni baba phai or saisir phai jauka angse raja hanai hake asu Bubagra songne amalo bo biang thang tongi bini family biang thang tongi bos Bubagra ni poribar Bubagra Pradyot bo Bubagra ya bo raja ya ngakai bos raja ngaka bo tamani bagi tini o jagwa ani gring tongne na bui salai mena amu kubidesia boto o Bijay Jamatia to bota agiwo bol phalisi sap hake bo baba da na Dongi baba tai Bubagra Pradyot no sau bo Tiprasa lukurok simisi bono Bubagra hane hino sorkari babe tai document babe bokun Bubagra ya raja ya hane sawo Bijay Jamatia haike o Bijay Jamatia o hayung ni da na kubuni hayung ni onya planet ni phai time traveling khaye karon chung joto saimon document babe tai Tiprasa rok agini simino chung sirisiti o Bubagra Pradyot bini family no o Tripura hani raja hane chung Bubagra hane chung bono mani wi phayo bono raja tai chung sibu chini nana thagu dabura songrok joto binin nana thagu songrok joto Bubagra angmani nugui joto sawi mambai bono chung sarani simuno Bubagra hane o Bubagra Pradyot no chung sawi mani phayo hake biang ni Dongi baba phayo jago sawi tong phayo bos Bubagra tai Bubagra Pradyot ngake Bubagra ya hane tabuk to Bubagra ne amal bukrikha tai o Bubagra no chung bukhabai Bubagra hane hinu tabuk to democracy ni jora India o Bharat tabo je Bubagra songni amal krikha borok shason khlaimalia borok no chung bumung laibumao simisi bukhaw simisi toni tonu chin Bubagra hnai hake document babe tai sorkari babe no Bubagra Pradyot no Tripurani Bubagra hnai chung siniwo tai chung saibo mano nubu nugo Google tai internet ni bising chung search khai nai ke bo biang ni Kokborok oro phaiye amdiki sai tong phai nuyung ma chung joto saimanu Bubagra Pradyot tabo ajago tongi tongo tai bono o hasteni raja hnai Bubagra hnai chung saimanu Tripura hasteni raja hnai hake Bijay Jamatia song phaiye sak no raja hnai gosiwe awam to Bharat kaisa democracy country jesapanan nijini samoten sai tongmano but haipan am to kaisa live le nga bini kongni mote angmo sai tongmano khana ang ambani ni family ni borok se ambani ni jerang tongmani jotona anisi ang ambani ni sajlasi ne sai tongmano ama tongyable ama to democracy Bharat to kaisa democracy nang jesapana or ni freedom tongo ne nang je ni bukhani charati jesapana kok samia nang ni bukhani charati jesapana samung khlamiable kok sana bo kaisa limit tongna nang nang baba hanai nang sinijangni respect manan hingakai nina antika athar pathar ke kok sawoi nang jibon phana nang baba hanai nang respect mangla khaise nang siring ke si tongna nangnai nang dofana hamjake dofani kok sadi tamanile nangamo amtika athar pathar kok sai tongba angse Bubagra angse raja Bubagra Pradyot ya jagani raja hne tai abar sak no Bubagra gosimani tai motai hini bo gosiwo Narayan hne nang amsak se motai hinga kai nang Tiprasa dofa hinga kai nang temani Tiprasa dofa satok jak tomani Tiprasa dofa hamkrai meyang tomani nang amno tomni bage hamkrai riya nang tomani bage a satok jak tomani nang amno nang hamre riya ama ang simi saya ni no video no nugoi kabangma Tiprasa lukurong no sungi tongo no sak no nang baba hni gosiwo se sak no nang matai hni gosi se amsake ulta polta nang kok sawi tongo nono sabo matai hni gosi nai nono sabo baba hni gosi nai amsake ulta polta kok sai tongoi nono bui Dongi baba hni nai nang sak Bubagra angna musungha kai borok rong bukhawo nang borok rong no chubadi nang sak matai angna musungha kai nang borok rong no hamjang maridi hake chung Bubagra Pradyot no khai chung nugo je bini mancha bo borok rong no chubai na tongo Bubagra ba o Bijay Jamatia no sanan thang ke belai ke haksal haise Bubagra bojago no saka tongnai
Bijay Jamatia bo jaga o ngi tongkha ang o jaga o tomong no nai si sau kuno koroi Bubagra gnang Bijay Jamatia koroi hini samani ko kya Bubagra busuk borok beting tongkha norok jotono saimano Bijay Jamatia beting tongkha busuk jorati borok rok bono chajak am joto saiman hake Bubagra o sukango o sani jorao o police mod hori molsom wansa gunda khorok tambai jatre potre hinjangnai jatno tei khok hamyake hinjangnai bobai Bubagra o sukango malaikha bini deuti bo khaitongma jagao no thangai srapsani bagai hake tini ni video amsungno noro video no sajak like khlai te comment khlai sadi nongni bukhani kokbo channel no subscribe khai di bell icon click khai di amsungno jotono khulumbai kya hambai